Туэ удмурт кылъя вить учебникез поттэмын. Удмурт кылэн тодматсконзэс выль но чебер учебникен кутскизы парта сьӧры нырысетӥзэ пуксемъёс. Та учебник удмурт кылэз тодӥсьтэм пиналъёслы, кӧня ке воштыса, выль федерал стандартъёслэн куронъёсызъя тупатъяса лэсьтэмын. «Ӟича бура, удмурт кыл» учебник та дырысен, нырысетӥ классысен кутскыса, витетӥ классозь гинэ поттэмын вал. Табере куатетӥ классын но удмурт кылэз нимысьтыз учебнике дышетозы. Тужгес но удалтӥз кыкетӥ классын дышетскисьёслы. Соослы куинь пӧртэм учебникез поттӥзы. Со «Удмурт кыл», «Лыдӟон книга», озьы ик «Окружающий мир» учебник вӧзы «Мой край Удмуртия» нимо учебник. Пусйыны кулэ, «Удмурт кыл» но «Лыдӟон книга» кык люкетъёслэсь дасямын. Тыршимы СанПиНлэсь куронъёссэ чакланы, но пичиослэн, пичи пиналъёслэн портфельзы туж ик секыт медам луы шуыса. Дышетон программае удмурт учебникъёсты поттэм сяна, «Удмуртия» издательство аслаз чакламезъя но пӧртэм малпанъёсты улонэ пыӵатэ. Озьы берло дыре пӧртэм шудонъёс, удмурт алфавит, адями мугор люкетъёслэн удмурт нимъёсынызы но мукет плакатъёс потылӥзы. «Удмуртия» издательство сяна удмурт кылын, ну, туж ик трос продукция поттӥсьёс ӧвӧл, соин ик ми малпаськомы, «Удмуртия» издательство ӧз ке сое лэсьты, кин сое лэсьтоз? Издательствоын ужасьёсты одӥгез гинэ ӝожомытэ: учебникъёслэн тиражзы ичи. Но чакланъёсъя, Кун Кенеш удмурт кылэз одно ик дышетоно предметъёсты пӧлы пыртон сярысь ӵектосэз матысь дыре эскерыны кулэ. Оскем потэ, калыкен быръемъёс со понна дурбасьтозы шуыса. Соку удмурт кылэз тодӥсь нылпиос но йылозы. Соин валче тиражъёс но будозы. Пётр Пушкин, Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.